Naglukaten iti Tawid ti Amyanan Art Exhibit sa Vegan Culture and Trade Center. Paset dayto iti panang celebrar iti World Heritage Solidarity Day and Cultural Festival. Daytoy ket addaan tema nga Vis-a-Verse. Kaya nga ang tawag nito ay Vis-a-Verse dahil Vis for the paintings, visuals, and verse for the poetry. At saka pinili ko yung mga poems na about vegan legacy, about Ilocos cultural terrain. Parang itong mga bisita ng papuntang vegan ay hindi lamang mga ghostbusters. Kasi pag mga taga Manila pupunta dito, mag-hunting tayo ng mga multo sa old houses ng vegan. Mag-hunting na sila ng mga artworks at mga poetry dito mismo sa Vegan Museum na ito naman ay sponsored by the City Government of Vegan. Napnuan metragsak iti nati syudad na naawat iti UNP student iti first place ti maysa paset ti pasalip. Tataylaing in pakamuda kanya nga tinangabak kano ti DJ Petron nationwide nga painting competition ket aga po ti University of Northern Philippines. Taga Santa Catalina ti ginangabak ket for the second consecutive year vegan ti mga abak in DJ competition en. So we are very proud. Malaksid ka daytoy na dumaduma pa yung aktibidades iti mapadaanan. Kalpasan ka dito nga na dumaduma nga opening exhibits sayo ket adami ti gidya mabuybuyan to nga competition. Inarami tayo nga competition en tapno napinpintas pa iti pagbanagan na dagidya na dumaduma nga pasalip. So dati competition para ti Danio, Kinantaran, Dalot, Sarsuela, pakiramanan ng DJ Repaso de Vegan nga interactive street parade nga pakakitaan tayo meten ti pakasaritaan ti vegan wenno history ti vegan on parade. And then adan to pa iti dance sports competition sa bayang pagbigkas ken naduma-duma pa. Panagsanay so dati rebonding panag-rebond ken kasama maaramid to pa iti field hair competition para iti makeup ken hair cutting. Para iti press corps, Karen Joy Reclusado.